السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جميع تلاميذ السنة الثانية بكالوريا. اليوم في هذه لا لوسون وبيان في هذه لا سيونس ولا لوسون ديال ليميت اي كونتينيتي سيونس نيميرو 1. بحال اللي قلتي هنا غنديرو ان رابيل سيغ لي ليميت اللي ديجا كنتو عرفتوهم في السيزيام. من بعد نديرو اون فا ابوردي لا لوسون دو لا كونتينيتي. يلا نبداو على بركة الله. عندنا ليميت كونتينيتي سيونس نيميرو 1. نبداو بلي ليميت. في لي ليميت افون دو كومونسي يعني كالكول دو كيلكو ليميت نذكركم بلي فورم انديتيرميني. عندنا كنعرفوا 4 فورم انديتيرميني اللي هما 0 sur 0. ملي كنعوض دون اون ليميت وكنلقى 0 sur 0 كنقولوا فورم انديتيرميني ماشي ما يمكنش. وكاينه plus ou moins l'infini sur plus au moins l'infini, la deuxième forme indéterminée. Ok, la quatrième 0 fois plus ou moins l'infini. Ok, la dernière, il y a plus l'infini, moins l'infini, ou bien moins l'infini, plus l'infini. Les 4 formes indéterminées. Et pour enlever les formes indéterminées, باش نحيدوهم اللي كنرomplacer في الليميت وكنلقى l'une des formes indéterminées. Pour enlever la forme indéterminée, soit on utilise la méthode de la factorisation, les غنشوفونا, ou bien la méthode de multiplier par le conjugué, ولا نضربو في المرافق. نستعملوا la méthode ديال التعميل ولا نضربو في المرافق. نشوفوا دابا un exemple pour pouvoir employer la méthode de la factorisation. مثلا تكون عندي الليميت، شوف دابا هنا limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال racine 9x au carré plus 7x moins 3 moins 2x. يعني la première des choses باش نحسبوا هاد la limite شنو غنديروا؟ غنعوضوا on remplace x par plus l'infini. عندي lorsque x se rapproche à plus l'infini يعني غتولي هذا à l'intérieur de la racine carrée غيمشي ليا plus l'infini. Racine plus l'infini هي plus l'infini, moins 2 fois l'infini هي plus l'infini moins l'infini. كتبدا تبان ليك هذه moins l'infini plus l'infini ou bien plus l'infini moins l'infini. هذه fi forme indéterminée. Et pour éliminer cette fi, on va utiliser la façon de la factorisation. Comment ça marche la façon de la factorisation? كنمشيو à l'intérieur de la racine carrée et je factorise par la puissance la plus élevée. فين هي la puissance la plus élevée هي x au carré. ملي كنفاكتوريزي بشي حاجه كنقسم عليها. كيفاش؟ مثلا نعطيكم ان اكزومبل. مثلا عندي 5x au carré moins 2x plus 3. بغينا نديرو فاكتوريزاسيون بx au carré. الا بغيتي دير فاكتوريزاسيون بx au carré غتقول x au carré فاكتور. هذه كنقسمها على x au carré وهذه خصني نقسم على x au carré وهذه خصني نقسم على x au carré. هذه الا قسمنا على x au carré كتبقى 5 وهذه moins 2x sur x au carré plus 3 sur x au carré. وكاينه هنا simplification وانت ساليتي. داكشي اللي غنديرو هنا بالضبط on va factoriser par x au carré. غتولي racine غتولي limite de x tend vers plus l'infini. Racine غتولي x au carré facteur كتبقى 9x au carré sur x au carré هي 9 plus 7x sur x au carré moins 3 sur x au carré moins 2x. وكنجيو لهنا غتعرفوا واحد الحاجه مهمه كذلك. هنا ملي تكون عندي راسين كاري دو x au carré تقول شحال كتساوي هذه؟ راه كتساوي لا فالور ابسولو دو x. كتساوي لا فالور ابسولو دو x. si x tend vers plus l'infini الا كان x tend vers كيمشي ليا plus l'infini يعني كتساوي x. الا كان x tend vers moins l'infini يعني كتساوي ليا moins x. سي بون. يعني هاد راسين كاري دو x au carré غنخرجوا على برا غتولي لا فالور ابسولو دو x. heureusement هنا x tend vers plus l'infini يعني غنحطو x. كنتمنى تكون مفهومه هذه ليميت x plus l'infini غتولي x racine حيت خرجنا على برا 9 plus 7x sur x au carré كنضربو على x كتولي 7 sur x moins 3 sur x au carré moins 2x. C'est bon.
كنجيو كنكملوا هنا. اوكي يعني هنا كاين فاكتور كومان اللي هو x. كاين هنا لو بروميير تيرم وكاين لو دوزيام تيرم. جو فاكتوريز بار x. هاتو ليميت x tend vers plus l'infini, x facteur le reste. هاتو لي هنا racine 9 plus 7 sur x moins 3 sur x au carré. Non. وشحال كيبقى هنا الا درنا فاكتوريزاسيون باكس كتبقى موان 2 موان 2. هاكاك ملي كدير فاكتوريزاسيون كتجي كترومبلاسي اكس بار بلوس لانفيني. يعني نديرها شفويا. يعني نديرو بلوس لانفيني فوا racine carrée de 9 plus 7 sur plus l'infini هي 0. un nombre sur l'infini est égal à 0. moins 3 sur l'infini هذه l'infini plus l'infini au carré هي plus l'infini moins 3 sur l'infini هي 0. يعني هاد جوج كيمشيو للزيرو. شنو كتبقى racine carrée de 9 اللي هي 3 moins 2 هي 1. نضربوها في بلوس لانفيني في x بلوس لانفيني يعني غتساوي بلوس لانفيني. يعني هذه غتساوي لينا بلوس لانفيني. ولكن كتجي هنا كتقول ليه كار لا ليميت دو x tend vers plus l'infini de 7 sur x est égal à 0. ou limite de x tend vers plus l'infini de moins 3 sur x au carré est égal à 0. Et je remplace et je vais trouver plus l'infini. Voilà la première limite. يلا نمسحو السبورة نديرو la deuxième limite. يلا دابا غننتقلو نشوفو la deuxième limite. Si je remplace x par 1, شوف معايا مزيان هذه fonction rationnelle polynôme sur polynôme. Si je remplace x par 1 شنو غيكون عندي؟ غتكون عندي الفوق 0. 2 fois 1 هي 2 moins 5 moins 3 plus 3 هي 0. 1 moins 1 هي 0. غتكون عندي 0 sur 0. On va éliminer la forme indéterminée en utilisant la façon de la factorisation. يعني je vais factoriser le polynôme de deuxième degré. عرفنا la façon utilisée pour factoriser un polynôme de deuxième degré. كاينين deux façons. Soit نحسب delta, le discriminant delta, et je trouve les solutions de l'équation 2x au carré moins 5x plus 3 est égal à 0 et je factorise. Ou la la division euclidienne. Et je vous conseille d'utiliser la division euclidienne. Ça marche partout. C'est un polynôme deuxième degré, troisième degré, quatrième degré, ainsi de suite. يعني هاد 2x au carré moins 5x plus 3 غنقسمها على x moins 1. غنقسمها على x moins 1. نديرها هنا على division euclidienne pour factoriser هاد لو polynôme. ها هي شوف معايا باش نذكر ثاني لا division euclidienne كيفاش تتكون. 2x au carré moins 5x plus 3 sur x moins 1. كنجي هنا كاينه 2x au carré هنا كاينه x. الحاجه اللي غنضربها في x باش تولي 2x au carré هي 2x. 2x fois x هي 2x au carré. ولكن ملي كنجيبها لهنا كنبدل لها لو سيني يعني غتولي moins 2x au carré. 2x fois moins 1 هي moins 2x. ملي كنجيبها لهنا كنبدل لها لو سين كتولي plus 2x. هذا مع هذا مشى 0 حيت اوبوزي. الا جمعنا هاد الجوج كتولي موان 3x بلس 3 بنفس لا فاصون. يعني شي حاجه نضربها في اكس باش تولي موان 3x هي موان 3. هنا كنبدل لهم لو سي موان 3 فوا اكس هي موان 3x. كنجيبها لهنا كتولي بلس 3x. موان 3 فوا موان 1 هي بلس 3. كنجيبها لهنا كتولي موان 3. هادو اوبوزي 0. يعني هاد 2x au carré moins 5x plus 3 est égal x moins 1 facteur 2x moins 3. Donc la limite deviendra, la limite, lorsque x tend vers 1, à tous les x moins 1, facteur 2x moins 3, sur x moins 1. On va dire simplification, x moins 1, x moins 1, la limite lorsque x tend vers 1, 2x moins 3. Je remplace x par 1, à tous les 2 fois 1, il y a 2, moins 3, il y a moins 1. C'est bon? يعني شفنا deux exemples en utilisant la façon de la factorisation pour éliminer une forme indéterminée. D'abord غنشوفوا le conjugué, la façon de conjuguer يعني la multiplication par sa forme conjuguée pour enlever باش نحيدوا هاد الاشكال الغير محدده. يلا نمسحوا السبوره نديروا la deuxième méthode هي le conjugué.
يلا دابا نشوفوا لا ميثود 2 هي لا فورم كونجوغي. شنو تنقصدوا بالكونجوغي بالعربيه؟ تنقولوا المرافق، الظرف في المرافق. بحالاش مثلا الا خدينا ان اكزومبل، ناخذوا مثلا لو كونجوغي راسين كاري دو ا بلس راسين كاري دو بي. شنو هو لو كونجوغي ديال هذه؟ سون كونجوغي هاد ليكسبرسيون سون كونجوغي شنو هو؟ هو راسين كاري دو ا موان راسين كاري دو بي، يعني كنبدلو غير لو سين اونتر لي دو تيرم. سي بون، غادي مفهومه. يلا نشوفوا دابا لابليكاسيون بوغ ابليكي هاد لا فورم كونجوغي. قلنا في لي ليميت لا بروميير دي شوز جو رومبلاس. ملي شي جو رومبلاس اكس بار 4 غنلقى 0 سور زي 0. هي فورم انديتيرميني. يعني هنا لا ميثود لا فاكتوريزاسيون جو بونس سا مارش. نمشيو لا ميثود دو كونجوغي. يعني شنو هو لو كونجوغي؟ لو كونجوغي ديال البسط. شنو؟ racine carrée de x plus 5 moins 3. Son conjugué, c'est racine carrée de x plus 5 plus 3. يعني كنبدلو هاد لو سين ببلوس، يعني نضربو الفوق والتحت. الحاجه اللي درناها الفوق كنديروها لتحت، يعني كتولي على الليميت بشويه عليا x طون فيغ 4. من بعد في الاخر غتكون عندي سامبليفيكاسيون باغ x موان 4 الفوق والتحت. غنضرب على x موان 4 الفوق والتحت. يعني x plus 5 moins 3 facteur racine de x plus 5 plus 3 sans conjugué, قلنا بدلنا بلس x moins 4. حتى هنا ضربنا الفوق في racine carrée de x plus 5 plus 3. كذلك لتحت نضربو في نفس العدد x plus 5 plus 3. هنا الفوق والتحت. ملي كندير هادي انا كنطيح في واحد ليدونتيتي روماركابل مشهوره. شنو هي ليدونتيتي روماركابل اللي معروفه؟ هي هادي، هي a plus b facteur a moins b. هي معروفه، هي a au carré moins b au carré. هادي يعني a شنو هو a ديالي؟ a هو racine carrée de x plus 5 و b c'est 3. يعني غتولي ليميت lorsque x 4 racine de x plus 5 le carré moins 3 au carré sur x moins 4 facteur racine carrée de x plus 5 plus 3. قلنا لو كاري مع لا راسين سي هاد لا كونتيتي إلي بوزيتيف كيطيرو كيمشيو، حيت x plus 5 راه بوزيتيف، حيت x طون فيغ 4. يعني الليميت de x tend vers 4 x plus 5 moins 3 au carré هي 9. عندك دير 6 x moins 4 facteur racine carrée de x plus 5 plus 3. إلا حسبنا 5 moins 9 غنلقاو moins 4. نطيحو في داكشي اللي قلت لكم ديال قبيله، غنختازلو ب x moins 4. هي x moins 4 الفوق ولتحت كتبقى x moins 4 facteur racine carrée de x plus 5 plus 3. نضربو على x moins 4 الفوق لتحت. شنو كيبقى الفوق؟ كتبقى واحد. دابا غنعوضو ملي كندير سامبليفيكاسيون كنعوضو، يعني نعوضو x ب 4. يعني غتولي 1 sur racine carrée de 9 حيت 4 plus 5 9 plus 3. يعني سي 1 sur 3 plus 3 سي 6 est égal 1 sur 6. وما ننساش هنا كار limite de x tend vers 4 de racine de x plus 5 plus 3 est égal à 6. كنتمنى تكون مفهومه لا بروميير ليميت. يلا نمسحوا السبوره ونديروا لا دوزيام ليميت. ننتقلوا دابا لا دوزيام ليميت. ملي غنعوضوا غنلقاو بلس لانفيني موان لانفيني اف اي فورم انديتيرميني. يعني pour enlever cette forme indéterminée غنستعملوا la méthode de conjuguer. On va multiplier par son conjugué. شنو هو le conjugué ديال هذا؟ a moins b. Son conjugué c'est a plus b. Cela veut dire racine carrée de x moins 2 plus racine carrée de x moins 3. نضربوا عليه الفوق والتحت. هاتوا limite x tend vers plus l'infini. Racine de x moins 2 moins racine de x moins 3 facteur racine de x moins 2 plus racine de x moins 3. Et je divise. داكشي اللي ضربنا عليه الفوق نضربو عليه لتحت. Racine de x moins 2
plus racine de x moins 3. D'abord, on a une identité remarquable a moins b facteur a plus b. Il y a a au carré moins b au carré. Limite de x tend vers plus l'infini. Racine de x moins 2 le tout au carré moins racine de x moins 3 le tout au carré. Sur racine de x moins 2 plus racine de x moins 3. On dit le carré à la racine qui est limite de x plus l'infini et x moins 2 est positif. X tend vers plus l'infini. Yani x moins 2 ou x moins 3 sont positifs. X tend vers plus l'infini. X moins 2, on dit moins. Faites attention à entre parenthèses x moins 3 sur racine de x moins 2 plus racine de x moins 3. Limite de x tend vers plus l'infini. X moins 2 غتولي هنا نضربو على x و x غتولي moins 2 plus 3 sur racine carrée de x moins 2 plus racine carrée de x moins 3. مزيان. يعني moins 2 plus 3 c'est 1 sur racine racine carrée de x moins 2 plus racine carrée de x moins 3. Si je remplace plus l'infini, c'est plus l'infini. 1 sur plus l'infini, c'est 0. C'est 0 plus. D'après la règle du signe, positif sur positif. يعني كنتمنى هذه الفقرة تكون واضحة وبينة. يلا بسلام عليكم، نتلاقاو إن شاء الله في لا سيونس نيميرو 2.